Whutupōro tonu te āhua nei, ka haere te kapa whutupōro Māori ki Amerika hei te mutunga o tēnei tau, ki te pakanga ki te kapa o taua whenua. Kāre anō ngā taipitopito mō tēnei haerenga a rātou kia puta noa mai, engari tērā te heitara e toru wā rātou tākaro ki tērā pito o te ao hei te marama o Whiringa-ā-rangi. Ko tētahi o aua tākaro e toru he kakari ki ngā American Eagles. Hei tā te umanga Amerikana inihua nui a AIG, ko te tūmanako, koinei te haerenga tuatahi noa o ngā haerenga maha a ngā kapa whutupōro o Aotearoa ki te whenua o.